Il faut que tu commences par l'odeur, parce que c'est elle qui t'accueille la première, bien avant que tu ne vois quoi que ce soit. Le navire glisse vers la côte, et l'air change. Le large sentait le sel pur, l'iode, le vent froid des nuits passées en mer. Mais maintenant, à mesure que la terre approche, une autre odeur s'y mêle, plus lourde, plus humaine. Le limon du fleuve, cette boue grasse et chaude que le grand Nil a charriée depuis des terres que tu n'as jamais vues, tout au sud, et qu'il dépose ici, à sa bouche, en se mêlant à la mer. Tu respires cet air épais, et tu sais que tu touches au but. Tu sais que tu arrives en Égypte. Tu es debout à l'avant du navire. Sous tes pieds, le bois est usé, poli par les pieds nus de tous ceux qui ont fait ce voyage avant toi. La voile au-dessus de ta tête claque une fois, puis se gonfle, puis retombe, car le vent faiblit à l'approche de la côte. Les rameurs ont repris leur place. Tu entends le bruit régulier des avirons qui entrent dans l'eau, ressortent, retombent, et ce rythme te berce sans que tu prennes garde. Devant toi, l'horizon n'est plus une ligne nette. C'est devenu une frange basse et tremblante, où la terre se confond avec l'eau, où l'on ne sait plus très bien ce qui est rivage et ce qui est encore mer. Car ici, vois-tu, il n'y a pas de falaise, pas de port creusé dans le roc, pas de montagne pour t'indiquer la route. Il n'y a qu'un immense delta, plat, infini, un labyrinthe de canaux et d'îles de boue où le fleuve se divise en 7 bras avant de se rendre à la mer. Et toi, tu cherches l'un de ces bras, le plus à l'ouest, celui qu'on appelle la branche canopique. C'est par là que tu dois entrer. C'est par là que tout le monde entre. Un homme s'approche de toi sur le pont. C'est le capitaine, un grec comme toi, le visage tanné, les yeux plissés par des années de soleil sur l'eau. Il pose sa main sur le bastingage, à côté de la tienne, et il regarde la côte avec toi. Tu la vois? Te demande-t-il à voix basse, comme s'il craignait de troubler quelque chose. Et il tend le doigt vers un point, là-bas, où la frange tremblante s'épaissit, où quelque chose de plus solide se devine. C'est Tony. Les nôtres l'appellent Héracléon. C'est la porte de l'Égypte. Aucun navire venu de notre monde n'entre dans ce pays sans passer par elle. Et tu regardes. Tu plisses les yeux comme lui. Et tu commences à distinguer la ville. Elle ne surgit pas d'un coup. Elle se révèle par morceaux, comme une chose qui hésite à exister. D'abord, des mâts. Une forêt de mâts, serrés les uns contre les autres, qui se balancent ensemble au gré de la houle. Tu n'as jamais vu autant de navires au même endroit. Il y en a des dizaines, peut-être des centaines, amarrés le long de quais que tu ne distingues pas encore, et leurs mâts dressés forment comme un roseau dépouillé, une roselière de bois où le vent fait chanter les cordages. Puis, derrière les mâts, les bâtiments. Des murs clairs, des toits plats, et surtout, dominant tout le reste, une masse haute et massive dont la pierre accroche la lumière du soir. Le grand temple. Tu le sauras bientôt, c'est le temple d'Amon, le sanctuaire qu'on nomme ici Amon-Guéreb, le cœur sacré de la ville, celui d'où tout part et vers quoi tout converge. Le navire ralentit encore. Le capitaine donne un ordre bref. Les rameurs lèvent leurs avirons, et le bois s'égoutte au-dessus de l'eau verte. On entre dans la passe. Et soudain, tu comprends quelque chose que tu ne savais pas. Cette ville n'est pas posée sur la terre ferme. Elle flotte presque. Elle est bâtie sur l'eau, ou plutôt dans l'eau, sur un éparpillement d'îles basses reliées entre elles par des ponts et des chaussées, traversées de canaux comme une autre ville le serait de rues. À ta droite, à ta gauche, l'eau s'insinue partout, entre les maisons, sous les passerelles, le long des entrepôts. Des barques étroites se faufilent dans ces ruelles liquides, chargées d'amphores, de ballots, de cages où s'agitent des oiseaux. La ville et le fleuve ne font qu'un. On ne sait plus où finit l'un, où commence l'autre. Le capitaine te voit regarder, et il sourit. Ici, tout est canot, dit-il. On y va plus souvent en barque qu'à pied. Le sol lui-même n'est pas vraiment du sol. C'est de l'argile, de la vase, de la boue que le fleuve a déposée siècle après siècle. Marche dessus, et tu sens parfois qu'il bouge sous toi, qu'il respire. Il dit cela en riant, comme une curiosité de voyageur. Tu ris avec lui. Aucun de vous deux ne sait encore ce que ces mots annoncent. Aucun de vous deux ne peut imaginer ce que ce sol mouvant fera, un jour, très loin dans l'avenir. Mais nous n'en sommes pas là. Nous sommes au temps de la splendeur. Laisse-moi te ramener au temps de la splendeur. Le navire accoste enfin.
Les amarres volent vers les hommes du quai, qui les attrapent, les enroulent autour de gros pieux de bois noircis par l'eau. Une planche est jetée entre le pont et la pierre. Et toi, après tant de jours en mer, tu poses le pied sur le quai de Tony. La terre est immobile sous toi, et pourtant tu titubes, parce que ton corps a gardé le souvenir du roulis. Tu marches comme un homme ivre, et autour de toi, personne ne s'en étonne, car tous les marins arrivent ainsi. Tu n'es qu'un de plus. Et le quai t'avale. Il faut que tu imagines le bruit, d'abord. Ce n'est pas le silence des terres lointaines, ni le grand vide sonore de la mer. C'est une rumeur dense, continue, faite de 1000 bruits qui se chevauchent. Des hommes qui crient des prix, des ordres, des injures, dans des langues que tu ne comprends pas toutes. Le grec, oui, ta langue, mais aussi l'égyptien, plus rauque, plus chantant, et puis d'autres encore, des sonorités venues de Phénicie, de Chypre, de Carie, de partout autour de la Grande Mer. Le choc du bois contre le bois quand on décharge les caisses. Le braiement d'un âne quelque part. Le martèlement d'un atelier. Et, par-dessus tout cela, le clapotis permanent de l'eau contre les quais, ce battement liquide qui ne s'arrête jamais, ni le jour ni la nuit, et qui finit par devenir le silence même de la ville, son fond sonore, sa respiration. Tu avances sur le quai. Sous tes sandales, la pierre est encore tiède du soleil de la journée. Des dalles énormes, taillées et ajustées, usées en leur milieu par le passage de générations de porteurs. Tu marches là où tant d'autres ont marché. Et tu vois les marchandises. Elles sont partout, empilées, débordantes, en attente. Des amphores par centaines, ventrues, scellées de cire, pleines de vin venu des îles grecques, d'huile, de poissons conservés dans la saumure. Des jarres d'argent, oui, de l'argent brut, des lingots, car c'est l'argent surtout que ton monde apporte ici, ce métal pâle que l'Égypte ne possède pas en abondance et qu'elle échange contre ses trésors à elle. Et ces trésors, tu les vois aussi, prêts à partir vers le large, des sacs de grains, du blé d'Égypte qui nourrira des cités entières de l'autre côté de la mer. Du papyrus, ces rouleaux clairs sur lesquels s'écriront des lois, des poèmes, des contes. Du lin si fin qu'il en devient transparent. Des aromates, de l'encens, des parfums dans de petites fioles précieuses. De l'or, parfois, quand les douaniers ferment les yeux ou qu'on a payé ce qu'il fallait. Car il faut payer. Toujours. Et c'est là, vois-tu, le vrai cœur battant de cette ville, sa raison d'être, le secret de sa richesse. Tony n'est pas seulement un port. C'est un poste de douane. Le poste de douane de toute l'Égypte. Un homme te barre soudain le chemin. Il porte une tunique de lin, propre, et à sa ceinture pend une tablette de bois enduite de cire et un stylet. Derrière lui, 2 gardes, le visage fermé. C'est un fonctionnaire, un percepteur, l'un de ceux dont la ville entière dépend. Il te regarde des pieds à la tête, jauge ton navire derrière toi, et te pose les questions rituelles. D'où viens-tu? Que transportes-tu? Pour qui? Combien? Et il inscrit. Sur sa tablette de cire, le stylet trace des signes. Tout ce qui entre en Égypte par la mer doit passer par ici, doit être pesé, compté, taxé. Une part de chaque cargaison revient au temple, au pharaon, à l'État. Pas un grain de blé exporté, pas une amphore de vin importé n'échappe à ce point de passage. C'est pour cela que la ville existe. C'est pour cela qu'elle est si riche. Elle est le goulot par lequel doit passer tout le commerce d'un royaume entier, et chaque chose qui transite y laisse un peu d'elle-même, comme l'eau qui dépose son limon. Le percepteur achève son inscription, lève les yeux vers toi, et te fait signe que tu peux passer. Tu es entré. Tu es vraiment entré, désormais, dans la ville et dans le pays. Tu t'enfonces dans les ruelles. Et là, le monde se referme autour de toi. Les quais étaient ouverts, vastes, balayés par le vent du large. Mais à peine quelques pas plus loin, tu pénètres dans le dédale. Les maisons sont basses, serrées, leurs murs de briques crus encore chauds. Entre elles, des passages étroits où 2 hommes se croisent à peine. Et de l'eau, toujours de l'eau, car les canaux suivent les ruelles, ou plutôt les ruelles suivent les canaux, et tu traverses sans cesse de petits ponts de bois ou de pierre qui enjambent les bras du fleuve. Tu passes devant des échoppes. Un marchand de poissons, ses prises du jour étalées sur des feuilles humides, l'écaille encore brillante. Un boulanger dont le four exhale une chaleur qui te frappe au visage quand tu passes devant,
et l'odeur du pain chaud te serre soudain l'estomac, car tu n'as mangé que des galettes sèches depuis des jours. Un atelier de potier où un homme, accroupi, fait tourner sa roue, et l'argile monte entre ses mains, prend forme, devient une jarre sous tes yeux. Tu t'arrêtes un instant à le regarder. La terre molle qui obéit au doigt. La même terre, peut-être, que celle sur laquelle la ville tout entière est posée. Une femme passe, portant sur sa tête une corbeille de figues, et elle marche avec cette grâce droite des gens habitués à porter ainsi, le cou immobile, le pas glissé. Des enfants courent entre les jambes des passants, pieds nus, riant, poursuivant un chien efflanqué. Un vieil homme dort à l'ombre d'un mur, la bouche ouverte, indifférent au vacarme. La vie ordinaire d'une ville. La vie banale et précieuse d'une cité qui se croit éternelle. Car c'est cela que tu dois ressentir, cette nuit. Ces gens ne savent pas. Ils ne peuvent pas savoir. Pour eux, Tony a toujours été là et sera toujours là. Leurs grands-parents y sont nés, leurs petits-enfants y mourront. La ville est le centre du monde, le grand port, la porte de l'Égypte. L'idée même qu'elle puisse un jour disparaître, qu'elle puisse glisser tout entière sous les eaux et que l'on oublie jusqu'à son nom, cette idée n'effleure personne. Et c'est tant mieux. Laisse-les à leur certitude tranquille. Marche parmi eux comme l'un d'eux. Tu arrives au bord d'un canal plus large que les autres, où des barques attendent, alignées. Un batelier somnole à l'arrière de la sienne, le chapeau de paille rabattu sur les yeux. Tu lui fais signe. Il se redresse, te jauge, hoche la tête, et te tend la main pour t'aider à descendre dans l'embarcation étroite qui tangue sous ton poids. Tu t'assois sur une planche, et il pousse sur le fond avec une longue perche. La barque se détache de la berge et s'engage dans le canal. Et là, tout change encore. Du quai, tu voyais la ville de l'extérieur, dans son vacarme. Mais sur l'eau, glissant entre les maisons, tu entres dans son intimité. Les murs défilent de chaque côté, si proches que tu pourrais les toucher. Des escaliers de pierre descendent jusque dans l'eau, où des femmes rincent du linge, où des enfants trempent leurs pieds. Par une fenêtre ouverte, tu surprends une scène de repas, une famille réunie autour d'un plat fumant, une voix qui rit. Des passerelles enjambent le canal au-dessus de ta tête, et leur ombre passe sur ton visage, puis le soleil revient, puis une autre ombre. La barque ne fait presque aucun bruit. Seul le clapotis de la perche, le glissement de la coque, et au loin, toujours, la rumeur de la ville. Le batelier ne parle pas. Il connaît son labyrinthe par cœur, tourne à gauche, à droite, s'enfonce dans des canaux toujours plus étroits, et tu te laisses porter, sans savoir où tu vas, et sans vouloir le savoir. C'est cela, Tony. Une ville qu'on ne traverse pas en ligne droite, mais en suivant l'eau, en épousant ses méandres, en se laissant guider par le fleuve qui a tout fait, tout creusé, tout déposé. Une ville liquide, mouvante, où même la terre, sous les fondations, est faite d'eau prisonnière. Vous débouchez dans un bassin plus vaste, une sorte de petit port intérieur où plusieurs canaux se rejoignent. La lumière du couchant frappe l'eau de plein fouet, et toute la surface devient miroir d'or fondu, parcouru de longues traînées de feu là où une barque a passé. Des silhouettes se découpent à contre-jour, des porteurs, des pêcheurs qui rentrent, un prêtre qui passe sur une chaussée. Et au-delà, dominant toujours, la masse sombre du temple, dont les hautes pierres rougissent dans le soir. Tu restes là, immobile dans la barque immobile, et tu graves cette image en toi sans savoir encore qu'elle deviendra, des siècles plus tard, l'une des dernières images d'un monde sur le point de glisser sous les eaux. Tu suis le flot des passants, et sans l'avoir décidé, tu te diriges vers le seul point fixe de la ville, vers ce qui dépasse tous les toits, vers le temple. Il faut que tu comprennes ce qu'est ce temple, parce que ce n'est pas seulement un bâtiment. C'est l'âme de la ville. Le sanctuaire d'Amon-Guéreb. Amon, le grand dieu, le souffle caché, celui dont le nom même veut dire le dissimulé, l'invisible, celui qui est partout et qu'on ne voit nulle part. Ici, dans ce temple, se déroulent les cérémonies dont dépend la légitimité même des pharaons. On raconte que c'est ici que le pouvoir royal se trouve confirmé par le dieu, que c'est dans ce sanctuaire, à l'entrée de l'Égypte, que le souverain reçoit des mains d'Amon le titre qui fait de lui le maître légitime des deux terres. La porte de l'Égypte n'est pas seulement une porte de commerce. C'est une porte sacrée. Tu approches de l'enceinte. Le mur est haut, fait de grandes pierres claires. Une avenue y mène, et le long de cette avenue se dressent des statues.
Tu lèves les yeux vers elles, et ta gorge se serre, car tu n'as rien vu de tel dans ton pays. Elles sont colossales. Des dieux, des rois, taillés dans une pierre sombre et dure, dressés sur plusieurs fois la hauteur d'un homme. Tu passes au pied de l'une d'elles et tu te sens devenir minuscule, une fourmi au pied d'un géant de pierre. Devant le temple se tient une statue plus haute encore, l'image d'un dieu au corps lourd, au ventre généreux, portant des offrandes. C'est Lapi, te dira plus tard un prêtre, le dieu de la crue du Nil, celui qui chaque année fait monter les eaux du fleuve et déborder ses rives, celui qui apporte le limon, qui nourrit la terre, qui rend possible toute la vie de l'Égypte. On l'a représenté immense, plus de 5 mètres de pierre dressée, près de 3 fois la hauteur d'un homme, parce que ce qu'il incarne est immense, l'eau qui donne la vie. L'eau, encore. Toujours l'eau, dans cette ville née de l'eau. Tu restes là un long moment, la tête levée, à contempler ce visage de pierre. Le soir tombe à présent. La lumière devient orangée, puis rose, et les ombres des statues s'allongent sur les dalles. Des prêtres passent, silhouettes en lin blanc, crâne rasé, portant des lampes qu'ils vont allumer dans le sanctuaire. Une odeur d'encens flotte, sucrée, résineuse, qui se mêle à celle du fleuve et à celle du pain encore présente dans ton souvenir. Quelque part, un instrument joue, une note tenue, grave, qui vibre dans l'air du soir. Et tu ressens, à cet instant, une paix étrange. Tu es un étranger dans une ville étrangère, à l'autre bout du monde connu, et pourtant ne sens accueilli, enveloppé, comme si cette ville bâtie sur l'eau et le commerce avait aussi de la place pour le silence et le sacré, pour le repos du voyageur fatigué. Le prêtre qui t'a parlé de Tapi t'invite d'un geste. Il a vu en toi le marin las, l'homme qui vient de loin. Il te conduit vers un côté de l'enceinte, vers une cour où l'on accueille le voyageur, où l'on offre l'eau et un peu de pain à ceux qui arrivent. Tu t'assois sur une banquette de pierre, le dos contre le mur encore tiède. On te tend une coupe d'eau fraîche, puisée on ne sait où dans cette ville où l'eau salée et l'eau douce se côtoient sans cesse. Tu bois. C'est de l'eau douce, du fleuve, filtrée, et elle te paraît le plus grand des luxes après tant de jours d'eau croupie en mer. Le prêtre s'assoit près de toi. Il ne parle pas beaucoup. Il regarde, comme toi, la nuit qui tombe sur la ville. Et dans ce silence partagé, tu sens toute la fatigue du voyage descendre enfin de tes épaules. Tes paupières deviennent lourdes. Le bruit de la ville s'éloigne, devient une rumeur amie, un bercement. Reste là un moment. Reste assis contre ce mur tiède, dans la cour du temple, à la tombée de la nuit, dans la plus grande ville de l'Égypte ancienne. Personne ne te demande rien. Tu peux fermer les yeux si tu veux. Le clapotis de l'eau continue, quelque part, contre les pierres. Une lampe brûle non loin, et sa flamme ne tremble presque pas. L'encens monte toujours. La ville respire autour de toi, vaste, vivante, certaine de durer. Laisse-la respirer. Laisse-toi respirer avec elle. Mais maintenant, il faut que je te dise une chose. Il faut que je te prenne par la main et que je te fasse traverser le temps, tout en douceur, sans rien briser de cette paix. Cette ville où tu es assis, ce temple, ces statues, ces canaux, ces quais grouillants, tout cela a bel et bien existé. Ce n'est pas une fable. Des marchands comme toi y sont vraiment venus, par centaines, par milliers, pendant des siècles. C'était le grand port de l'Égypte, sa porte sur le monde grec, bien avant qu'une autre ville, fondée plus à l'ouest par un conquérant venu de Macédoine, ne vienne lui voler son rang. Cette autre ville, tu en as peut-être entendu le nom. Alexandrie. Mais au temps où tu accostes, Alexandrie n'existe pas encore. C'est Tony qui règne. C'est Tony la porte. Et puis le temps a passé. Beaucoup de temps. Des siècles et des siècles. Alexandrie a été fondée, et elle a grandi, et elle a peu à peu détourné vers elle le commerce et la gloire. Le bras du fleuve qui menait à Tony, cette branche canopique par laquelle tu es entré, a commencé à s'envaser, à se déplacer, comme font les fleuves de delta, capricieux, jamais fixés. Les navires sont venus moins nombreux. Les quais se sont faits plus silencieux. La grande ville est devenue une ville ordinaire, puis une petite ville, puis presque rien. Et pendant ce temps, le sol travaillait. Souviens-toi de ce que disait le capitaine, en riant, le premier jour. Le sol de cette ville n'est pas vraiment du sol. C'est de l'argile, de la vase, de la boue gorgée d'eau. Et une telle terre,
vois-tu, n'est pas stable. Sous le poids des bâtiments, sous le poids des siècles, gorgée d'eau jusqu'à saturation, elle peut soudain perdre toute consistance. Les savants d'aujourd'hui ont un mot pour cela. Ils disent que le sol se liquéfie. Que sous l'effet d'une secousse, d'un séisme, ou simplement de la pression et de l'eau, la terre solide se met à se comporter comme un liquide, et que tout ce qui repose dessus s'y enfonce comme dans une eau épaisse. C'est ce qui est arrivé. Non pas en un jour. Non pas dans un grand cataclysme soudain, une nuit d'épouvante où la ville entière aurait sombré d'un coup en hurlant. Méfie-toi des histoires trop belles, des légendes de cités englouties en une nuit. La vérité est plus lente, et peut-être plus vertigineuse encore. La ville s'est enfoncée par morceaux, sur des siècles. Un quartier qui s'affaisse. Un temple qui penche, puis se fissure, puis s'écroule dans l'eau. Une rue qui passe sous le niveau de la mer un hiver de tempête et n'en ressort jamais. La mer qui monte, aussi, partout, sans relâche. Les tremblements de terre qui de loin en loin ébranlent la côte. Et chaque fois, un peu plus de la ville qui descend, qui disparaît, qui passe de l'autre côté du miroir d'eau. On pense aujourd'hui que c'est vers le 8e siècle de notre ère, à peu près, que la ville a achevé de basculer sous les flots. Mais les archéologues le disent eux-mêmes. Les dates exactes restent débattues, le processus fut long, étalé, fait de nombreux affaissements successifs plutôt que d'un seul. Personne ne peut dire ce jour-là, à cette heure-là, Tony a disparu. Elle ne s'est pas effondrée. Elle s'est endormie. Elle a glissé sous l'eau comme on glisse dans le sommeil, par degrés, sans qu'on puisse jamais marquer l'instant précis du passage. Et puis le silence. Le grand silence des eaux. Pendant plus de 1000 ans. Imagine cela. La ville où tu es assis, ce soir, contre ce mur tiède, avec l'encens et la coupe d'eau fraîche, cette ville entière au fond de la mer. Les quais où tu as marché, recouverts de sable. Les statues colossales, couchées sur le flanc dans la vase, leurs visages tournés vers une lumière verte et trouble. Le temple effondré, ses blocs énormes dispersés sur le fond. Les navires amarrés, coulés là où ils étaient, par dizaines, devenus des squelettes de bois peu à peu envahis par le sable. Les amphores, les pièces, les bijoux, les tablettes, tout ce monde affairé, figé, suspendu, dans le froid et l'obscurité du fond marin. Et au-dessus, la mer lisse. Vide. La baie qu'on appellera plus tard la baie d'Aboukir, une étendue d'eau comme une autre, où passent des barques de pêche, où les hommes lancent leurs filets sans rien savoir de ce qui dort sous leur coque, à quelques brasses sous eux. Le nom même de la ville s'efface des mémoires. Thonis. Heraclean. On finit par croire que ce ne sont que des noms de légende, des lieux mentionnés dans de vieux textes grecs, des historiens anciens qui parlaient d'un port à l'embouchure du Nil, d'un temple où Hercule aurait posé le pied, d'une ville où la belle Hélène et son Paris auraient fait escale avant la guerre de Troie. De simples mots. Des fantômes de mots. On doute même qu'une telle ville ait jamais existé. Le fond de la mer garde son secret. Pendant plus de 1000 ans, il le garde. Et puis, des hommes reviennent. Mais cette fois, ils descendent. Il faut que tu changes de corps, maintenant. Sans effort. Tu n'es plus le marchand grec arrivé par la mer. Ou plutôt, tu es toujours lui, mais très loin dans son avenir, dans un autre âge du monde. Nous sommes au tournant de l'an 2000 de notre ère. Et tu es à bord d'un autre bateau, sur cette même baille, au-dessus de ce même fond. Le bateau ne ressemble en rien à ton navire de marchand. Il est plein d'appareils étranges, de câbles, d'instruments. Autour de toi, des hommes et des femmes en combinaison, qui vérifient des bouteilles d'air comprimé, des masques, des détendeurs. Tu fais partie d'une équipe d'archéologie sous-marine. Une équipe dirigée par un homme dont tu retiendras le nom, Franck Gaudiot, qui depuis des années sonde avec patience cette baie, mètre par mètre, à la recherche de ce que les textes anciens promettaient et que personne n'avait jamais retrouvé. Car c'est ainsi que cela s'est passé, vraiment, dans notre monde. À partir de l'an 2000, dans la baie d'Aboukir, au large de la côte égyptienne, une équipe a commencé à remonter du fond ce qu'aucun œil humain n'avait vu depuis plus d'un millénaire. Ils ont cartographié le fond avec des instruments qui mesurent les variations du champ magnétique, qui détectent sous le sable les masses enfouies. Et là où les instruments signalaient quelque chose, ils ont plongé. C'est ton tour de plonger. Tu vérifies une dernière fois ton masque, tu mords l'embout du détendeur, et tu croises les bras sur ta poitrine.
Quelqu'un te tape sur l'épaule, le signe convenu. Tu te laisses basculer en arrière par-dessus le bord, et la mer se referme sur toi dans un grondement de bulles. Le passage est brutal et tendre à la fois. Un instant muté dans l'air, le soleil, le vent, le bruit du monde, et l'instant d'après ailleurs, suspendu dans un milieu qui n'est pas le tien, où ton corps pèse moins, où chaque geste devient ample et ralenti. Tu te retournes vers le fond. La chaîne de mouillage descend devant toi, droite, disparaissant dans le verre, et tu la suis de la main, anneau après anneau, vers le bas, vers le silence, vers la ville. Le monde change d'un coup. Le bruit du bateau, le vent, les voix, tout disparaît. Il ne reste que ta propre respiration dans le détendeur, ce souffle rauque et régulier, et le froissement de l'eau. Tu descends. La lumière du soleil te suit un moment, puis faiblit, se trouble. L'eau ici n'est pas la mer transparente des cartes postales. C'est une eau verte, laiteuse, chargée de sédiments, le limon du Nil encore, après tous ces siècles, qui rend l'eau opaque et la visibilité courte. Tu ne vois qu'à quelques mètres devant toi. Le reste se perd dans une brume verte. Tu descends encore. Le fond approche. Et c'est un fond de sable gris, plat, monotone, parcouru de petits poissons indifférents. Rien, d'abord. Rien que le sable et l'eau verte et ton souffle. Tu pourrais croire qu'il n'y a rien. Et puis, surgissant de la brume verte, une forme. Énorme, immobile, couchée sur le flanc dans le sable. Au début, ton esprit refuse de comprendre ce qu'il voit, parce que c'est trop grand, trop incongru, ici, au fond de l'eau. Et puis les contours se précisent à mesure que tu approches, et tu reconnais. Un visage, une épaule, un torse. C'est une statue colossale, couchée là depuis plus de 1000 ans, à demi enfouie, le visage tourné vers le haut, vers cette lumière verte qui descend de très loin. Tu t'approches encore. Tu reconnais le corps lourd, le ventre généreux. C'est Hapi, le dieu de la crue. Là le même, peut-être, ou son frère de pierre, que celui devant lequel tu te tenais, jadis, à l'entrée du temple, à la tombée du soir, avec l'encens qui montait. Plus de 5 mètres de granit rouge, brisé en plusieurs morceaux par sa chute et par les siècles, mais reconnaissable, indubitable, réel. Tu tends la main. Tu poses ta paume gantée sur la pierre froide, sur cette joue de Dieu endormie dans la vase. Et un frisson te parcourt, qui n'a rien à voir avec le froid de l'eau. Car tu comprends, à cet instant précis, ce que tu touches. Tu touches la preuve. La preuve que la ville de légende a existé. Que les vieux textes ne mentaient pas. Que là, sous toi, sous le sable, dort une cité entière, réelle, complète, telle qu'elle est tombée. Autour de toi, dans la brume verte, d'autres formes commencent à apparaître. Tes yeux s'habituent. Tu distingues des blocs de pierre taillés, énormes, dispersés. Des fûts de colonnes. Des fragments de murs. Les restes du grand temple, peut-être, celui d'Amon-Guéreb, celui où l'on confirmait les pharaons, écroulés, dispersés sur le fond comme les os d'un géant. Tu vois une autre statue, plus loin, debout celle-là, ou presque, à demi dressée dans le sable, gardienne d'un seuil qui ne mène plus nulle part. Tu nages avec lenteur au-dessus de ce paysage de ruines. Tu ne touches presque à rien, car tout ici est précieux, tout est fragile, tout doit être relevé, mesuré, photographié avant d'être bougé. C'est cela, le travail des archéologues, non pas piller, mais comprendre. Lire le fond comme on lit une page. Noter où était chaque chose, car la position de chaque objet raconte une histoire, dit quelque chose de la ville, de sa chute, de sa vie. Et il y a tant de choses. Des navires. Des dizaines et des dizaines d'épaves de navires, retrouvés là, dans cette baie, certains coulés à leur mouillage même, là où ils attendaient peut-être leur cargaison, le jour où l'eau les a pris. Des navires anciens, dont la forme même renseigne les savants sur la manière dont on construisait les bateaux en ce temps-là, sur des techniques qu'on ne connaissait que par les textes et qu'on peut enfin voir, toucher, étudier. Une flotte entière endormie dans le sable, qui n'ira plus jamais nulle part, et qui pourtant, par sa seule présence, voyage à travers le temps jusqu'à toi. Tu nages au-dessus de l'une de ces épaves, et tu en suis le contour des yeux. La coque a depuis longtemps perdu ses planches du dessus, mangées par le temps, mais l'ossature demeure, à demi enfouie,
et tu devines la forme du bateau comme on devine une bête à son squelette. Les membrures s'incurvent du sable, régulières, espacées, telles les côtes d'un grand poisson. À la proue, un renflement de bois sombre, là où la quille relevait sa pointe vers le ciel d'autrefois. Tu imagines ce navire vivant, sa voile gonflée, ses rameurs penchés, fendant l'eau du fleuve pour venir charger le blé d'Égypte. Et maintenant il repose, immobile pour toujours, sa cargaison dispersée, son équipage en poussière depuis 15 siècles, et seul son squelette de bois raconte encore qu'il fut, un jour, un être de mouvement et de vent. Tu te poses près de lui, sans le toucher, agenouillé sur le sable du fond, et tu écoutes le silence. Ce n'est pas un silence vide. Il y a le grésillement lointain de la vie marine, le murmure du courant, le souffle régulier de ta propre respiration qui monte en chapelet de bulles argentées vers la surface. Mais sous tout cela règne une paix immense, la paix des lieux que le temps a oubliés, la paix d'un monde soustrait au tumulte des hommes. Tu pourrais rester là des heures. Tu comprends pourquoi ceux qui plongent ici en reviennent changés. On ne contemple pas une ville endormie sous la mer sans qu'une part de cette quiétude vous gagne, sans qu'on ramène à la surface un peu de ce calme profond du fond des âges. Des pièces de monnaie, aussi, par centaines, semées sur le fond, des pièces d'or et de bronze, témoins muets de tout ce commerce qui passait par là, de toutes ces transactions, de toutes ces taxes prélevées au passage. Des poids de balance, ceux-là même dont se servaient les percepteurs pour peser les marchandises, pour calculer ce qui revenait au temple et au roi. Le même geste, vois-tu, que celui du fonctionnaire qui t'avait arrêté sur le quai, le premier jour, avec sa tablette de cire. Le geste de peser, de compter, de taxer, figé pour l'éternité dans ces petits objets de plomb et de bronze. Et des bijoux. De l'or fin, des amulettes, des pendentifs, retrouvés intacts dans la vase, brillants encore quand on les remonte et qu'on les rince, comme s'ils avaient été perdus la veille et non il y a 1500 ans. L'or ne ternit pas. L'or ne connaît pas les siècles. Il sort de l'eau aussi pur qu'il est entré, et c'est l'une des choses qui te bouleverse le plus. Ce petit éclat jaune, intact, qui a traversé l'engloutissement d'une ville et le sommeil d'un millénaire sans rien perdre de son éclat. Tu t'arrêtes un instant au-dessus d'un de ces objets, à demi pris dans le sable. C'est un petit anneau. Un simple anneau, sans doute une bague de femme ou d'homme, rien de royal, rien de spectaculaire. Et c'est justement cela qui te serre le cœur. Car derrière chaque objet, il y a eu une main. Quelqu'un a porté cette bague à son doigt, l'a fait tourner d'un geste distrait dans un moment d'ennui ou d'attente, l'a peut-être reçue en cadeau, l'a peut-être perdue avec chagrin sans savoir qu'elle finirait là, au fond de la mer, et que des yeux la reverraient 1500 ans plus tard. Tu ne sauras jamais son nom. Tu ne sauras jamais son visage. Mais l'espace d'un instant, à travers ce petit cercle d'or posé sur le sable, tu touches sa présence, cette vie minuscule et entière, aussi réelle que la tienne, aussi pleine de jour, de crainte et de joie que la tienne. C'est cela, peut-être, le plus émouvant dans ce travail patient des archéologues. Ils ne cherchent pas seulement des trésors. Ils cherchent des gens. Ils cherchent, dans la disposition d'une rue, dans le contenu d'une jarre, dans l'usure d'un seuil de pierre, la trace des existences ordinaires qui ont fait la ville. Et c'est pour cela qu'ils sont si attentifs, si méticuleux, qu'ils notent tout, qu'ils dessinent tout, qu'ils photographient chaque chose avant de la déplacer. Car un objet arraché à sa place perd la moitié de son histoire. Une pièce de monnaie isolée n'est qu'une pièce. Mais une pièce trouvée près d'un poids de balance, à l'entrée d'un bâtiment qui ressemble à une douane, raconte tout à coup un geste, un commerce, une vie. Le fond de la mer est une immense page, et eux apprennent à la lire sans la déchirer. Tu les regardes travailler autour de toi, dans la lumière verte. L'un dégage le sable d'un geste de la main, sans hâte, faisant tournoyer un petit nuage de particules qui retombe peu à peu. Un autre tient une planchette et trace des repères. Un troisième passe, tirant derrière lui un mètre déroulé qui ondule dans le courant. Tout ici est lent, mesuré, silencieux, accordé au rythme de l'eau. On ne se précipite pas dans une ville endormie. On la réveille avec égard, comme on réveille un dormeur qu'on aime, à voix basse, sans secousse. Et tu songes au temps que tout cela prendra. Des décennies. Plus encore. La baie est immense, et la ville plus vaste qu'on ne l'imaginait. Ce que tu vois là n'est qu'une fraction de ce qui dort sous le sable. Génération après génération, des plongeurs reviendront,
descendront, dégageront un peu plus de la cité, retrouveront d'autres statues, d'autres stèles, d'autres navires, d'autres anneaux d'or aux doigts d'absent. Le travail ne sera jamais tout à fait fini. Et c'est bien ainsi. La ville se livre à son rythme, par fragments, comme elle s'était enfoncée, par degrés. Elle garde encore, pour ceux qui viendront, une part de son secret. Tu continues à nager au-dessus du site. Et à un moment, ton guide, près de toi, te montre quelque chose du doigt. Une dalle de pierre, dressée, couverte de signes. Une stèle. Tu t'approches. Tu écartes du geste un peu de l'eau trouble, et tu regardes les inscriptions gravées dans la pierre, ces signes anciens, ce texte qui a traversé les âges. Et c'est là, vois-tu, que se cache l'une des plus belles surprises de toute cette histoire. Car parmi les stèles retrouvées sur ce site, l'une d'elles a livré une révélation qui a fait sourire les savants du monde entier. Pendant longtemps, on avait cru que Toni et Héracléon étaient deux villes différentes. Toni, le nom égyptien, mentionné dans certains textes. Héracléon, le nom grec, mentionné dans d'autres. Deux noms, deux villes, pensait-on, quelque part dans ce delta. On les cherchait toutes les deux. Mais la pierre a parlé. Une inscription, gravée dans la même stèle, mentionnait à la fois le nom égyptien et le nom grec, pour le même lieu, le même port, la même ville. Toni et Héracléon n'étaient pas deux cités. C'était une seule et même ville, qui portait deux noms, l'un pour les Égyptiens, l'autre pour les Grecs, comme cette ville elle-même était double, à la fois égyptienne et tournée vers le monde grec, à la fois temple d'Amon et porte d'Hercule. Une ville, deux noms. Le mystère de la cité dédoublée, résolu par une dalle de pierre lue au fond de la mer. Reste un instant devant cette stèle. Laisse-toi flotter au-dessus d'elle, dans l'eau verte et calme, et mesure ce que cela veut dire. Ce que cela veut dire de retrouver le nom d'un lieu. De rendre à une ville oubliée son identité, son existence prouvée, sa place dans l'histoire des hommes. Pendant plus de 1000 ans, on a douté qu'elle ait existé. Et maintenant, on tient la preuve dans la main, gravée dans la pierre, lisible, irréfutable. La ville de légende est redevenue une ville réelle. Et c'est cela, vois-tu, qui rend cette histoire si belle, et qui la distingue de toutes les fausses légendes. On t'a sans doute déjà parlé de cités englouties merveilleuses, de continents disparus, d'Atlantide et de civilisations perdues aux pouvoirs oubliés. De belles histoires, peut-être, mais des histoires inventées, sans preuves, sans pierres, sans stèles. Toni Héracléon, elle, n'a besoin d'aucune invention. Elle est plus belle parce qu'elle est vraie. Une vraie ville, peuplée de vrais marchands, de vrais prêtres, de vrais percepteurs, de vrais enfants courant pieds nus dans des ruelles bordées de canaux. Une ville qui a vécu, qui a prospéré, qui a décliné, et qui s'est endormie sous les eaux, et que des hommes patients, 1000 ans plus tard, ont réveillé morceau par morceau. Il n'y a pas besoin de mystère surnaturel. Le réel suffit. Le réel, ici, dépasse toutes les fables. Tu remontes sans hâte vers la surface. Tu laisses derrière toi, sous la brume verte, les statues couchées, les colonnes brisées, les navires endormis, l'or qui brille dans le sable. Tu laisses la ville à son repos. Car elle n'est pas faite pour être arrachée tout entière à la mer. La plupart de ces trésors resteront là où ils sont, sous l'eau, protégés, étudiés avec soin, relevés peu à peu, sur des décennies, par ceux qui viendront après. La mer, au bout du compte, a été une gardienne. Le sable et la vase ont enveloppé la ville, l'ont scellée, l'ont préservée du pillage et de l'oubli destructeur. Ce qui aurait été dispersé, fondu, perdu si la ville était restée à l'air libre, l'eau l'a tenu en réserve, caché, intact, en attendant que des hommes soient prêts à le comprendre. Ta tête perce la surface. La lumière du jour t'éblouit. L'air entre dans tes poumons, l'air vrai, l'air du ciel. Au-dessus de toi, la baie d'Aboukir s'étend, calme, ordinaire, une étendue d'eau bleue sous le soleil, et rien à sa surface, rien du tout, ne laisse deviner la ville qui dort en dessous. C'est cela aussi qui te saisit. Le contraste. Cette banalité de la surface, et cette immensité enfouie. Combien d'autres lieux, te demandes-tu, combien d'autres villes, d'autres histoires, dorment ainsi sous des eaux que nous traversons sans rien savoir. Maintenant, laisse-moi te ramener, tout en douceur, vers le repos. Laisse-moi rassembler le voyage que tu viens de faire,
comme on rassemble les braises d'un feu avant la nuit. Tu es arrivé par la mer, marchand grec, à l'embouchure d'une branche d'une île aujourd'hui disparue. Tu as vu surgir de l'horizon tremblant une forêt de mâts, puis un temple, puis une ville entière bâtie sur des îles et des canaux. Tu as posé le pied sur les quais de Tonie, que les Grecs nommaient Héracléon, la grande porte de l'Égypte. Et tu as marché dans ses ruelles, senti le pain et l'encens, croisé le percepteur et ses tablettes, contemplé la statue colossale de Hapi à l'entrée du temple d'Amon-Guéreb. Tu t'es assis, à la tombée du soir, dans la cour du sanctuaire, et tu as senti la paix de la ville t'envelopper. Puis tu as traversé le temps. Tu as vu Alexandrie grandir et éclipser le vieux port. Tu as vu le fleuve changer de cours, le commerce s'en aller, et le sol, ce sol d'argile gorgé d'eau, perdre peu à peu sa solidité. Tu as vu la ville s'enfoncer, non pas en une nuit de cataclysme, mais par degrés, sur des siècles, jusqu'à disparaître tout entière sous la mer, peut-être vers le 8e siècle de notre ère, sans qu'on puisse jamais en fixer l'instant. Tu as vu le grand silence des eaux se refermer sur elle, pour plus de 1000 ans, jusqu'à ce qu'on doute qu'elle ait jamais existé. Et puis tu es redescendu. Avec les plongeurs de notre temps, dans la baie d'Aboukir, à partir de l'an 2000, tu as retrouvé la ville endormie. La statue de Hapi couchée dans la vase. Les épaves des navires. Les pièces d'or et les poids de balance. Les bijoux intacts. Et cette stèle, surtout, qui a rendu son nom à la cité dédoublée, qui a prouvé que Tonie et Héracléon ne faisaient qu'une. Repose-toi, maintenant, sur cette pensée. Sur cette idée que rien ne se perd vraiment, ou pas toujours, pas pour toujours. Qu'une ville peut sombrer, s'effacer des mémoires, devenir une légende dont on doute, et qu'un jour, des hommes patients, attentifs, respectueux, peuvent la rendre au monde. Que sous les surfaces les plus lisses, les plus banales, dorment parfois des merveilles entières, en attente, intactes, gardées par l'eau et le sable. Que le passé n'est pas tout à fait mort. Qu'il dort, simplement, comme tu vas dormir. Songe aussi à l'eau, qui revient sans cesse dans cette histoire, du début à la fin. C'est l'eau du fleuve qui a bâti la ville, en déposant son limon siècle après siècle pour former les îles où elle s'est posée. C'est l'eau qui faisait sa richesse, le grand chemin liquide par lequel arrivaient les navires et repartait le blé. C'est l'eau, dans le sol gorgé d'argile, qui a fait sa perte en se dérobant sous ses fondations. Et c'est l'eau, enfin, qui l'a recouverte, scellée, gardée, jusqu'à ce qu'on la retrouve. L'eau qui donne, l'eau qui prend, l'eau qui conserve. Le dieu Hapi, dont la statue d'or au fond, était justement le dieu de cette eau, de la crue qui monte et nourrit la terre. Comme si la ville, jusque dans sa fin, était restée fidèle à ce qu'il avait fait naître. Comme si elle était simplement retournée à l'élément dont elle était sortie. Et il y a quelque chose de doux, vois-tu, dans cette idée d'une ville qui dort sous l'eau. Pas une ville morte. Une ville endormie. Comme toi, ce soir. Elle a vécu son jour, son grand jour bruyant et lumineux, plein de marchands et de prières, et puis elle a glissé dans le repos, par degrés, sans violence, comme on glisse dans le sommeil quand le corps est enfin las. Elle repose, là, dans le froid vert et calme du fond, ses statues tournées vers la lumière lointaine, son or intact, son nom retrouvé. Elle n'a plus rien à craindre. Elle n'a plus rien à faire. Elle dort, et elle est gardée. Laisse la mer se refermer une dernière fois, dans ton esprit, sur la cité endormie. Vois l'eau verte, calme, qui veille sur les statues couchées et les navires de pierre. Vois la lumière qui descend de très loin, adoucie, et caresse le visage du dieu de la crue. Tout est en ordre. Tout est à sa place. La ville dort, et tu peux dormir aussi. L'eau verte garde son silence, et la cité repose intacte au creux de la mer. Et maintenant, tu peux dormir. Bonne nuit.